Ebar jejjet iien an wanlōñwaj ak eo TV program eo jān Alele. Eṃṃokta jān ad ioon doon, jenaaj leḷọk ad kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan ñan adwōj jiṃor roñjake naaj juon bwebwenato ekkar ñan ajri. Bwebwenato ej bwebwenato ikijjien jet leddik rej ikkure kōn pej im jibadekḷọk ṃaan āinwōt turilik im naaj kapooḷe. Ewōr juon oneṇak ijo ej jutak ie im pojak ñan an naaj kapin make ajri rein. Im renaaj maroñ in ko jān eaab, renaaj maroñ in jañ jet ro rej jañ, im elōñ wāween ko renaaj maroñ kōṃṃani. Jibboñin juon raan rej ruj-ḷọk kōn pej ko im jet rej etal iara, jet rej etal ilik. Ak epeḷḷọk al eo an leddik ro rerūtto, rej etal ilọkan leddik ro reddik. Leddik ro reuriko to aja rej jab loḷọk diwa, ej jijet wōt jān. Eo, kijoñ ebar pokpokdikdik im addikdikḷọk leddik ro ṇa ijo rej wōj ito iar im ilikto. A ebar, leddik ro reuriko to aja rej jab loḷọk diwa, ej jutak wōt jān. Leddik ro reddik reba, ḷe, ta ṇa liṃaraṇ ala rej jab tok ippād tok liṃa. Ta ewōr un eo me rej pād ijeṇ im ettoḷọk jān kōj ak etke āinwōt rej, ta eṇ rej ba. Im kōn an iddik leddik ro rej jab kanooj in likjab, im rekanooj in likjab jān meḷeḷe eo leddik ro rerūtto renaaj kōṃṃane ñan er im renaaj apin make. Ak iiō reñ epakeḷọk ijo kijoñ ḷak diwōj ej jutak ie. Leddik ro reuriko to waj, a rej jab lo ṇa ḷak diwa ej jutak wōt jeṇe. Kijoñ eo ej jutak lōñtan kōrroñ, kōrroñ ñan leddik ro eba, inaaj kōrroñ ñan koṃeañ, inaaj kōrroñ ñan koṃeañ ak epe ijo jom ijeedikdik ñan an lōñ lukorkor in leddik ro, leddik ro rerrol iṃaan im jañ im liṃakak im ko. Koṃ tūr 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 im babuḷọk ippān jineer im jañ ippān. Jineer eba ta eo. A kōmij baj lo juon eṃṃaan, kōmjaje kōḷar rot eṇ. Uno rot eṇ, uno kaṇ ḷeṇ ke eṇ ḷak kilmir, ekwe ejjab. A eṇ ḷak ṃōrar, ejjab. A epād wōt ilo kil ṇe jejaje kilin ta. Ke eṇ ḷak kilin dāp, eoktak jān kilin dāp. Eṃōj. Jineer eba ekwe. Jekōṇaan ḷọk ṃōk baj lale. Ta eṇ. Ta eṇ. O, wōn ej kwōnaaj bōd jān ḷeṇ. O, wōn ej ba. Kwōmaroñ bōd jāne. O, ekwe ñe ibōd ke, ibōd ak ij wōj in lale koṃeañ bwe etke koṃeañ baj kanooj in jañ wōt im būroṃōj dikdik ilo ami eañ itok im. Ta eṇ leddik raṇ rerūtto rej ṃoṇeḷọk koṃ ke ak rej kōṃṃane juon wāween enana ñan koṃ ke. Ta eṇ ami jañ. Eṃōj. Leddik eo edik eba, jineer eḷaññe kwōitok im kwōbōd jān ḷeṇ im ḷeṇ ebōk eok, ekwe enaaj kōjkan. O, ekwe enaaj baj alikkar ij wōj wōt in mije koṃeañ. A ḷeṇ ejjab kanooj eṃṃan kilin im ejjab kanooj eṃṃan naaj laleḷọk ṇa ijeṇ ej pād ie ak jab būroṃōj ñe kwōbōd jāne. O, ekwe enaaj alikkar. Ar reñ tōm etal. A kijoñ eo ejjab kanooj in kar kobaj an kapin make leddik ro kōn ḷōmṇak eo an. Ḷōmṇak eo an enaaj bōlen jejjet tokālik ñe jinen leddik ko im leddik ro renaaj pāljo ippān doon im naaj itoḷọk. Eṃōj. Jibboñōn reñ ruj im ṃabōk im ḷak ṃōj. Kōppojak. Jañ jineer im pālik juon wūt kakōnono. Reñ. Etal ak kijoñ eo ḷak diwōj ḷọk jaar erre taḷ im erre ḷọk. Ḷe etọọr ikōn aḷ eo ṇe ḷōṃa. Naaj itak in jeraaṃṃan men in. Epeḷḷọk al eo. Leddik ro reuriko to a rej jab loḷọk diwa, Ej jutak wōt jān. Joñan jar tūñdikdik im eṃṃōṇōṇō ej ba, ṃaara itak in jeraaṃṃan men in. Jeraaṃṃan men in ḷōṃa. Eṃōj ej ba, kijoñ eo ejjab kijer in naaj koble an waḷọk ñan ledik ro enaaj jade. Kōttōr aer ruwaak tok jilōk. A ledik ro rerūtto rej ba, ledik ro ro rūtto wōj, rej jab loḷeñ ḷọk ruwa, ej jutak wōt jān. Eo jar eo epaaktok lukkuun ṃōk ak kijoñ eo ejad jen liktak ñan ṃweo iṃōn im ḷōḷḷọkot in kōppojak. Ḷōḷḷọkot in kōppojak juon likao jidikdik ekanooj eṃṃan lejṃōn ko an im kōdeo ko an rej pokpok im lukkuun eṃṃan ṇa ilo ad kalijake. A epen jako dipen wūt eo im ledik ro ro rūtto, rej jab loḷọk ruwa, ej jutak wōt jān. Ḷe jineer eaor ḷōṃaro. Ta eo an ledik ro nejin jañ ḷōṃa ke. Kiiō ij lale ijin jej jutak ie jenkwan neer aer rọọlaak. Ejjeḷọk men eṇ renañin loe. Ta eo an aer jañ. Ke kiiō jeṃḷọkin iaḷ eo aer eñin iḷak loe, jeṃḷọkin neer eñin rerọọl im bwijlọk laḷ im ko. Ta. A ejjab ke kijoñ eo ej kōpeñḷọk an lukkuun naaj lukọrkọre kumi eo ke ñe repaaktok jidik enana ñe ebōt jān er. A ebar peḷḷọk alo ippān ledik ro rerūtto. Ledik ro ro rūtto, rej jab loḷọk ruwa, ej jutak wōt jān. Kijoñ eo ḷọk ruwa bōk. Ñe ebar peḷḷọk alo in kein āliktata in naaj lukọrkọre kumi eo. Ebar peḷḷọk alo, ledik ro ro rūtto, rej jab loḷọk ruwa, ej jutak wōt jān. Kijoñ eo eḷak jutak lōñtan pañ jān wūt eo tileke ie. Jinen ledik ro reḷak rūtto eba. Ak kijoñ eo ej jino inbwilbwil jerbal im kōttōparḷọk lio im ajri ro nejin. Ejja ettōr in deak. Iruru, ebbōkak io, io, ebbōkak io, io, ekotak im. A jedik to ñan ṃweo iṃōn eo ba, kōbwilōñ im eñin tok ledik raṇ nejirro jen pād bajjek ijin im aenōṃṃan ie. Ekwe, juon in bwebwenato meñe ekadu. A jenaaj lale wāween kōttōpar in ilowaan. Juon in baj kōttōpar ḷeo ḷakdi eo ear kōpooje ñan an maroñ in tōpar leḷḷap eo jinen ajri ro bwe en maroñ in pād ippān. Juon in baj kōttōpar im kōttōpar in ejjab kōttōpar eo enana. Ejja kōttōpar eo Anij ear kōṇaan wōt in bwe armej ren pālele im orḷọk im tūmoon im orḷọk im lukkuun naaj etakin waer ro nejid im ajri in ippān iliik er. Ekwe ajri raṇ enaaj bwe iien in im ij lewōj aō iọkwe koṃ wōj ajri ro kajjojo ijoko jabdewōt rej roñjake bwebwenato in ie. Kobaḷọk ippān libūbū im ḷajiṃṃa, pitōk peier im naaj bōk jet meḷeḷe ikijjien bwebwenato in.